yma, neu falle Eifion Morgan draw ar 3. Yma'n hyn mynta, bron iawn a gorffen yr oen a Ken Jones i mewn am oen arall. Mae Ken wedi sleifio heibio'r 2 ohonyn nhw. Felly fos i allan gynta efo'r ail oen. Wedyn ystadegyn arall o bwys i chi yn un canolbwyntio fan hyn ar Jeff Evans, ond bron a gorffen yr oen yna. Pen arall, mae Barry Kent sydd yn herio'r bechgyn yma. Cymro glân, gloio, bod o'n Cneifio dan faner Lloegr yn ffarmio yn Lloegr bellach yn 91 oed ac yn dal ati. O'n i'n holio fo, faint oedd wedi Cneifio leni, 25 o ddefed meddwl o hyd yma. Fydd Cyfanswm wedi cynyddu o 2 fan hyn heddiw. Dyma fo i chi, yr chwedlonol Barry Kent, mor driw i'r sioe fawr. Mae o'n eithriadol a dweud y gwir. A oedd o'n dweud stori ddau gynnau a mi blygodd o lawr i ddangos y stori. Ac mi oedd o'n trio codi, cael chydig bach o drafferth codi, a mi trias i gynorthwyo fo, mi ddweud o, na, gad i fi godi fy hun. A dyna'r penderfyniad sydd yn golygu bod y dyn yma yn 91 oed yn dal i Cneifio yma yn y sioe fawr. Parch mwyaf iddo fo. Bron a gorffan yr oen cyntaf yma. Mae'n siŵr bod o'n anfodlon iawn bod hwnna'n cicio rawn i olwg. Pen arall rwan ar Graham Lawrence hefyd yn gweithio yn y cefn yn tacluso rhywun ma'n barod at y cystadlu. A'i fo sy'n mynd i orffen gyntaf, tybed. Wel, mae'r oen wedi penderfynu peidio mynd lawr y twll. Fo sy'n gorffen y gyntaf, mae o bron iawn ydi anghofio pwyso'r bwtwm goch. Go wych. Wrth i ochr o wedyn Eifion Morgan sy'n nesau orffen. Ken Jones. Hedd Evans yw chydig bach ar ôl rwan. Barry Kent allan efo'r ail oen rwan. Y bachgen ifanc 91 oed mae'n dal i Cneifio ac wrth i fod yn gwneud. A'r diwrnod fydd o ddim yn gwneud, mae'n debyg fydd i diwrnod dwytha fo chi. Dyna ni, a fydd yna lot o amser tan hynny swn i'n dweud ar ei benderfyniad o Hedd Evans fodd fynnag o llan uwchlyn i hwn ar y botwm coch. 1-2-3 lawr a hi. Ond chwaith ddim eisiau mynd i lawr. Yna chydig bach o stiffrwydd yn perthyn i'r rhai o'r boes yma. Jeff Evans yn y pen draw fan'na wedi bod yn edrych ymlaen i gystadlu yn taw ardal Rhaeadr ac yn hapus iawn i fod yma. Dyna ni. Am rownd ddifyr ac yn dangos beth sy'n bosib. Fyddech chi'n mynd yn hun ym myd y Cneifio. Yn ei olwg ar Barry Kent fan hyn wedyn. Pawb rwan yn troi sylw i grefft Barry Kent. Yn freiddiol o Geredigion, fi'n credu. Ond fel dedodd o, a dwi'n meddwl bydde neb yn upsetio, os o'n i'n dweud hyn, oedd o'n tynnu mlaen rhy ddaw ei fam, a mi benderfynodd o adael cartra a mynd ychydig bach pellach, nag oedd o wedi bwriadu yn ffarmio dros y ffin fellach, ond sioe fawr yn un o uchafbwyntiau y flwyddyn iddo fo, a da ni wastad yn falch o'i weld o. Mae'n sefyll, lle ddeithoch chi mor unionsyth ag oedd o pan oedd o'n fachgen ifanc. A sbiwch pa mor ofalus mae o wrth Cneifio'r oen yma. A'r oen yn berffaith fodlon yn ei afel ynta. Lawr â hi, rwan ar gyfer ystodiau hirion na. Go wych, ynddo? Unwaith eto. Fan hyn mae gen i fo ryw chydig bach o broblem. Camu drosodd trwy'r amser. Ydy wedi gwneud digon dros yr asgwrn cefnau i osgoi trafferth wrth orffen dy bed, gan i weld rwan. A fo, mae ar yr ochr ddwytha, a wyddoch chi be? Mae'r dorfa wedi deffro. Mae'n gynnar yn y bore yma, ond mae yna ddigon o gefnogaeth, mae ddigon o bobl yn cynnig anogaeth i'r anfarwol Barry Kent fan hyn. A ni yn cynigio'n daclus dros ben ac yn benderfynol o ddal ati. Sbiwch ar y cyflymdra rwan, mae o yn cael ei annog gan y sylwebwyr yma a phawb arall yn y gynulleidfa yma hefyd. Fydd o yn gorffen mewn eiliad bach rwan. 1, 2, 3. A sbiwch, mae o'n gwybod yn iawn, y botwm coch, mae angen gyntaf fynd i'r ddim cweit gyrraedd rownd i wneud hynny a chael yr oen i lawr. Gwych iawn, y peiriant i ffwrdd, Barry Kent i chi. Gobeithio gwelwn nhw yma am flynyddoedd i ddod.
Dyma ni felly cystadleuaeth veteraniaid yr hynafwyr dros 61 oed. A mae Barry Kent fan hyn yn cael y fraint a'r gydnabyddiaeth o fod yn chweched ac yn perfformio ar y llwyfan yma. A Barry yn ta wrth I fodd. Chwarae teg iddo fo. Eiliad arbennig ar lwyfan canolfan Cneifio Meirion y fan. Wrth I Barry Kent, 91 oed, dod yn chweched yn y veteraniaid. Dipyn o hwyl felly, yma yn y pnawn yng nghanolfan Cneifio Meirion. Di gwblhau'r wythnos yn y sioe fawr.